Ata mignoned spimeus e yamad an traoù gant pepini ar c'hanor, setu ni war Bali Breizh, hag an evet elo. O nemet traoù kozh Oh. Setu echu a reomp izio gant ur pourmenadenn tro-dro d'ar Rosporden. Setu e fin an abadenn e vo diskouezet deoc'h poltred Yona Gaucher, un dansourez et war un en all hirio. Mont a rin-me betek sker da Doulakoz gant ar c'haner peizant Guy Pinsec, ha sonerezh a vo ivez gant ar ganourez Aziliz Monroe hag a ginnigo deomp div ganaouenn diouzh he fladenn nevez e Tout prend vie. Setu a bremañ em eus emgav gant Anna Preden e tavarn ar bourk amañ e Rosporden, la vieille auberge, deuit hag an mazor prest da bourmen war Bali Breizh. C'est une istaliet brav eo ostaleri la vieille auberge neuze e kreiz bourg Rosporden, l'air a bouez evit an dud d'en em gavout. Anna, penaos mankont. Mon aramatre, ya. Mon aramad, a viz quoi out bet o chom te e Rosporden? Ket tamm ebet ur plar de son Orient on. Ya. Hag me magerez ha me mamm-gain a kaoze brezhoneg. Hag anavezet meus evel just ar gwelioù etre keltiek ha tout merket e oan bet gant tout se. Ha setu perak moa ran da zeskiñ brezhoneg. Hag out deut da chom e Rosporden abaoe pell zo? Un nebeut bloavezhioù zo, dek vloaz zo, an dra-mañ. Ah ya. Ya, ya. Anavezet out Anna evit bezañ arzourez. Penaos hag an piv deus desket tresañ pe livañ? Ben ar fin, an tammig me unan, dre Deus ket kemeret dre, kentelioù? dre ar bleustr. On tammig en Oriant, ur skol an arzoù-kaer. An arzoù-kaer, ya. Ya, mais e ben ar fin e oa kentoc'h me unan. An Ya. ur pleustri, an ur furchal. Matre, gant petra vezez awenet? E ben ar fin, on awenet gant, gant ar gevredigezh a vremañ, mais ivez, on, enfin, me zo awenet ivez gant ar faltazi. Ah ya. Ha war pep taolenn a welomp un tammig en-dro deomp aze, ez eus ul lavarenn. Ya. Perak deus c'hoant lakaat ul lavarenn e-giz-se dindan pep taolenn? Un devezh bennak, on bet e mirdi ar son e Kawan. Ya. E lec'h moa gwelet ben, lavarennoù e mod-se, hag ben, o livañ e oan an daolenn. Ya. Hag soñj a rae din, ah ben, e ben ar fin perak pas skrivañ ul lavarenn. Setu, deut e mod-se. Ouais, deut eo e mod-se, quoi, ben ar fin. Tammig Ah. sot eo, ya. Mais non, mais ket Ha trop war l'air, non, non, une non. an all, une an all, une an Ya, all, ya, setu. une an all. Hag, Ha bremañ ez eus war pep taolenn. Quasiment, ya, quasiment Ya, ya. tout an taolennoù. Ya. Ha neuze out ur vignonez d'ar ganerez Aziliz Manroe. Ya. Penaos ho poa graet anaoudegezh? E ben ar fin, moa aozet un diskouezadeg sonerezh e 2022 Ya. e Quimper, Matre. e La Baleine déshydratée. Ya. Hag e ben ar fin, moa pedet nei evit kanañ, evit an digoradur, digoradur Ya. an diskouezadeg, evit lidaze hag bon, evit kaout plijadur gant an dud ha tout. Hag e ben ar fin, on deuet da vezañ mignoned, enfin, mignonezed, quoi. Ya, ya, ya. Un devezh bennak en doa pe komzit din. Ben, daoust hag-eñ e vijez dedennet da gampenn ur ganaouenn, quoi. Hag evit gwir e meus ket lâret diouzhtu. Non. Mais da benn ar fin te sikouret nei? Ya, e benn ar fin meus sikouret nei evit, Evit ar ganaouenn. Evit ar ganaouenn hag benn ar fin, bon, ne ket an droidigezh kant dre gant, mais ur rampennadur kentoc'h. Peogwir Ya. ez eus ur lusk a tout e-barzh ur ganaouenn, ez eus ur lusk a tout. Ne c'hallomp ket skrivañ un troidigezh kant dre gant, n'eo ket Ya, possible. juste, Mais Fede tost-tre, Azasad hag, ya, ya, ya. chom a ra tost-tre ouzh testenn Aziliz memestra, quoi. Memestra. Ya, Neuze ya. filmet hon eus anezhi en toull diwezhañ e Tor, setu neuze Aziliz Manroe gant an ton etrement. Gant spered Pell diouzh an deiz am chadenn Dindan un dervenn vras e c'hortoz ma estrañjour vrav Un vrai pe gwirionez Piv a lavar din nemet un hunvre trement Pa zispak buhez en holl war ar riblal Ma hunvre an dra vo ma c'housk da viken Ur skeud ouzh an sell ma karon ez on a tres ma hini Kalon an eter, kalon an didermen Hor c'horfoù a vuhez gant furnez douster teneridigezh Kalon an eter, kalon an didermen Gouzout a ran piv on E tarzh an deiz e dorioù ar c'housk Da stouz an devezh a sorc'henn E grañc'henn glask ma hini dre ma kuit an eter Un vrai pe gwirionez Piv a lavar din nemet un hunvre trement Pa zispak buhez en holl war ar riblal Ma hunvre an dra vo ma c'housk da viken Ur skeud ouzh an sell ma karon ez on a tres ma hini Kalon an eter, kalon an didermen Hor c'horfoù a vuhez gant furnez douster teneridigezh Kalon an eter, kalon an didermen Gouzout a ran piv on Ur skeud ouzh an sell ma karon ez on a tres ma hini Kalon an eter, kalon an didermen Hor c'horfoù a vuhez gant furnez douster teneridigezh Kalon an eter, kalon an didermen Gouzout a ran piv on Didermen gouzout a ran piv on Didermen gouzout a ran piv on Dont a raio Hermès pladenn nevez Aziliz Manroad disadorn a zeu hag a zo anvet e tout prend vie. An ton on eus klevet aze Anna zo anvet etrement. Petra dalv ar ger-se? Etrement eo ur ger ijinet. Bon, neus ket e brezhoneg. Ah, setu. Interdimensionnel eo e ben ar fin e galleg. Ya. Hag furchet meus a meus ket kavet Ar ger-se. ar ger-se. Mad. Hag kavet meus e Thermofis unvent unidimensionnel. Ah, ya, Hag, setu. e plas un meus laket etre. Etre. Hag ijinet ar ger etrement. Ya, etrement. Savet eus ur gevredigezh anvet Diars Production, asamblez gant Aziliz, Senier? Gant Aziliz, an tudal, ya. Ha petra eo ar gevredigezh-se? Alors, ar gevredigezh-mañ a zo ur gevredigezh sevenadurel hag un dro, e ben ar fin. Ya. Un dro evit planta gwez frouezh, emaon o klask tachennoù. Mat. Emaon o c'hortoz responchoù. Evit planta gwez. Evit planta gwez. Mat. Hag en tual ar sevenadur gant Aziliz Mandro hag sinet on eus ar revrat gant OHM. Matri. Ah, setu, Evit kas ouais. an draze war-raok. Setu. Un dra bennak nevez eo, liammañ Ya. ar sevenadur hag an endro. Ya, mais evit poent En e arzoù. dreist-holl en arz, quoi. Dreist-holl en Poent e arz, dra- evit ar poent. Ya, evit poent. Matri. Ya. Met dedennet bras out gant an endro. Ya, A viz pouezus quoi. kenañ. Pouezus kenañ eo, ya. E-barzh me buhe. Ya, Ya. peger e roez atelieroù, Ya, zenier. atelieroù. Evit bugale, evit tud gour, pe petra rez ganto? Neus forzh kentoc'h bugale, gwire, mais perak pas tud gour goude. Adalivioù e un micro embregerezh e ben ar fin e micher iwe. Ya. Hag ema, enfin, kas a ran atelieroù diwar ben an arz pe an endro. Pourmenadennoù endro, pe penaos ober, penaos liva, penaos sevel an daolenn, petra o seurt-se, quoi. Matre, neuze Kourd an deus arz an gant endro. Bet eus ur gevredigezh anvet Diarz Production, yeah. Vez a hag Adalivioù, a zo ar pezh a rez gant ar vugale hag an atelieroù evit an dud gour. Setu. Zenier. Hag ar pezh a ran les modèles, quoi. Hag an taolennoù ivez. Setu, ouais, ouais. Matre, neuze me gav din eo leun-chouk da implij amzer. Ya, leun-chouk eo implij amzer. Rankout a ra din amzer a-wechoù. Mais... Sur a-walc'h. Daoust hag-eñ e anavezez louzaouenn an troc'h? Ya, un tammig, ya. Me n'anvezen ket dijoloet 'm eus ar blantenn-se, hag a-drugarez d'ar blantenn-se justamant e reer ur balzam kaji burzhudus, setu displegadennoù Julien Le Bot. Anvet eo louzaouenn an troc'h pe skouarnazenn. Sot eo Oliver ha Maxime gant ar blantenn-se. Ganto e vez gounezet war eizh dervezh-arat. Amañ 'maomp en o jardin bihan. Me c'hoañvian kadeiñ ugent a zo. Oliver amañ 'neus disket din brav a-boan da ganti. A-bouez on an gad hanter-zod gant louzoù-se ha gaozean ket met eus soñj bremañ din. Mat eo evit temz, mat eo evit hor boued da gwenan. Ha mat eo evit an dud dreist-holl. Ar blantenn zo bet studiet pizh gant an daou baotr. Ganto 'vez produet ur bern traoù, da skouer ur bomm diwar eoul louzaouenn an troc'h, div eoulenn memes, unan graet gant an delioù hag unan all graet gant ar gwrizioù. Moaien zo da eoul louzaouenn ar troc'h gant deilioù pe gant gwrizioù, un pe un all. Nim lak anezho daou, evit dimp kad eoul memes tra 'pad ar bloaz. Giz e lak an tamm deus hemañ, an tamm deus hemañ. Anavezet e vez perzhioù mezegel louzaouenn an troc'h abaoe an Henamzer evit kigañ peurgetket. Implijet e vez gant Oliver ha Maxime evit o foanioù dezho. Normalement on kozh oa avançant e vez tranquille, met nervus on boped a giz gwech ha gwech all n'on skrapañ. Ha pa n'on skrapañ, n'eo ket agreabl tamm ebet, a dap an c'hiz, a lak an eñ warnañ, ha nav vinutenn, diouzhtu. A vez fin, me ket c'hoant n'on skrapañ ken. Talvoudus betek penn e droad pa vez tapet Maxime gant droug Sant-Urloù. Tri miz zo mark louzoù ken. Am eus tapet tamm bihan a bomm, gimañ. Am eus lakaet oa dese oa dekentañ oa oa c'houde, oa c'houde en troad. Wech e vez ba toad a piz bras, wech e vez a, wech e vez ba nilin, tamm pa tout zo moaien da gad, ma ma lak e-giz-se oa ma maset tamm bihan. Ha dek munut goude, pe hanter goude mar ket poan ken. Bom, louzoù ar tort, den an tan. Eh, Oli, muioc'h. Eh. Sadiste. Louzaouenn an troc'h, ur blantenn a vil vertuz. Gouest ivez da ziboaniañ pikadenn ha boudoulinad war seblant. Ça calme directement. Déjà? Neuze ar balzam-se a vez graet en ur stal e Skaer ha mat eo evit an direderezh, an droukstir, an debron hag ar flemmadennoù a bep seurt. Evit petra c'hoazh, evit kleizenniñ buan, burzhudus a lâran deoc'h, emañ an holl ditouroù war al lec'hienn B-Actif. Anna, lavaret 'teus din e oa ret adperc'hennañ an endro. Petra dalv an dra-se, adperc'hennañ an endro? Da'm soñj e oa kollet gant an dud ez eus un troc'h etre an endro hag ar gevredigezh a-vremañ. Ha dav eo deomp adperennañ se evit kaout ur sort kempouez quoi, er gevredigezh e benn ar fin. Da'm soñj an dud ne, ne welont ket mui petra zo tro-dro dezho quoi. Da skouer 'moa gwelet e Kemper ur venn avaloù hag e oa brav-kenañ. Ya. Hag tout an avaloù e oa o vreinañ quoi. War al leur. Hag war al leur. Ha koust a ra ker an avaloù hag a zo mat. Ha paourentez zo e Kemper, me lâr deoc'h. Ya, an dud a c'hellfe mont da zastum avaloù ha ne z'eont ket. Ba ya, e benn ar fin. Enfin, c'est zo ur skouer, mais ez eus traoù all hein, da'm soñj. Paris stalioù labour gant bugale, daoust hag-eñ e verzez traoù ivez, gouzout a reont petra zo en-dro dezho, ar gwez a zo en-dro dezho, an delioù? Ar pezh e oa graet, ya, e ti ar vro Kemper, da skouer, n'eus ket pell zo, penaos e oa plant, frouezh, legumaj ha tout, hag int e oa o klask peseurt plant e oa ha tout, ha traoù aes e oa evit ar re vihan, ha traoù kalz diaesoc'h, quoi. E oa, oui. Peger labour e teus ivez war an emskiant ekologel. Ya. Petra 'toa c'hoant lakaat war-wel? Alors, skrivet 'm eus ur round-skrid diwar-benn an emskiant ekologel. Ya. Pa oan e Kelenn, e Kemper, peogwir e oan skolerez ivez. Hag dam sonj e pouezus ober an dra bennak diwar benze, peogwir e narvar, quoi, an endro, ar biolesseurter, a tout. Evel ar brezhoneg, dam sonj ez eus liamm etre tout. Pouezus eo dam sonj, ya, evit treuzkas zo pouezus kenañ, evidon. Ya. Aze hon eus gouezet e rez livadurioù, e rez atalieroù gant ar vugale, ha n'eo ket da vicher an dra-se. Ur vicher ouzhpenn teus? Ur vicher ouzhpenn meus, peogwir e labouran e médecine sociale, iwe, e kichen. Me meus an hanter amzer hag an hanter amzer all a zo micher arzourez, quoi, ma fell d'or. Dastumadur kentañ a zo e bet a medisinerez. Ya, ya. Neuze e teuez a-benn da gaout div gevredigezh, ur vicher, liva, ober war-dro bugale ivez. Ya, setu, se zo kalz. Matre, ha penaos e rez? Tamm ha tamm. Meus ket roant lakaat re a wask warnon, tamm ha tamm e ran traoù, atelieroù par alan, quoi, e ben ar fin, tamm ha tamm, quoi. Matre. Ya, ya. O Robert livadenn maout er mare-mañ? E tre daou soñj emaon, me meus Paul Watson e Barsmefen pe Angela Duval. Gwelet vo. Gwelet vo. Ouais. An hini a zeu. Ouais. Matre. E ba kalon dit neuze Anna, ken ur wechall gant plijadur, emañ du sur vont da leskel ar goz gant telo evit ar sonerezh. Ah, setu me gant ur c'haner paysan Guy Pinsec. Penaos mañ kont, Guy? Ba mad. Ya, n'eus ket da glemm? Ba, rak e glav. Non, rak e glav. Rak e glav. Lardinta, ni zo ba sker, met pelec'h resis mont maman? Ba, ni zo chom ba pentiern, as mont ba pentiern tron, ban her, l'air oan la boîte a rok, oa pentiern her. Ya. C'est de pentiern. Hag lardinta, penaos ta ur pot deus an arvor deus rik? Zo n'em gavet eb an argoat e sker vez. Ah, ya, enfin, me zo gant ban douar. Hein. Ya. Monte gant ba mour. Pe ba, ya, me zo gant ban treo, hag ar lec'h m'on ve chom barik, puis ur me mamm oa d'ar rik, am sad oa d'an pont treo, hag ben oa bet ba digoat certain poent, me bec'hoant don change bro. Change bro, tant oa zo ben ba kostez sker, ba kreiz ar vro. Perak peus dibabet don betek sker? Ah, betek sker. Pe pudur me sut ker a oa tac'h a ferm ba ber plas ba ner hag oa e skuizh. Labour a noa c'hant echu ba treuzkas an ar ferm, quoi. C'est tout meus kemeret an email evit... Evit ober zaout, ar zaout, war doa ar zaout lez? Ya, zaout lez. Ya, pugur hag an dra ouzhpenn, l'air oan chom barik oa bet adlodennet an douar hag diskaret tout ar c'hlañioù, diskaret ar vro. Setu oan tammig koll barz ar vro e-giz-se, hag deut amañ ba oa traoù a blij a dio. Ya, puis ar gwelet ur bern c'hlañioù just amañ. An dra zo bet graet ganit? Ah, me chaign, gwell a rit, me chaign a zo un tammig pleg. Lod a zo bet a oa tao, a oa de diaton, lod a zo bet zet ganin, tout re zoaz zo bet zet ganin, lod a zo bet zet gant tudel, bezo ar an danvez, megn, bezo megn. Setu, badidan eus nemet ar min, me wecho zo tammou, tennet vet tammou du. Ya. Pugur d'ar mare, vous dem salier d'ober saoudlez a riz a oa, just a war skarz a tout, ober parkeier bras. Ya, mos a oa, puis oa dao gober plas an trakteur mekanioù bras, enfin, oa dao ar chanchamant bras o bet ar blavechoù triugen, war ar mez, mod neo, enfin, kas traoù neo war ar mez, enfin, traoù el, quoi. Ah, tu peus bec'hoant d'en em staliañ d'ober saoudlez, men tammig bio, n'eo ket bio d'ar mareze da vat, mais d'ar model natureloc'h, quoi. Ya, mais me zo tant deus an istor, blavechoù perugen a-raok, blavechoù dek a triugen betek perugen, ur stourmoù, me zo bet tous ar reonk, a syndikachoù, me der oan chañj, ben, me zo bet ar stourm katon meus graet e oa bag duisre. Evit difen ar paysanted. A bouez al lez, oa chanchamant bras a son, pur dija vizantet an diferz tre ar re vras hag ar re vien, hag oa bet jeu hag ar lec'h meus gure, meus bet heuliet syndikachoù, me oa CDJA, hag oa paysan travailleur ivez d'ar mare-se, hag oamp bet staget a founnech war d'ar stourmoù ar vro, stourmoù ar bed ivez, enfin de la rade... Vivre et travailler au pays, Lugan brao vidut. Setu, hag a-enep an nukleel ba Plogo, kudennoù an armée ba Larzac, hag all, ba Dineol ivez, enfin, ba Marsen, oa boch a traoù difenn ar vro. Guy, vraiment, meus c'hoant kinnig dit un teul film, lodenn eus un teul film, diwar benn un den genidik deus Skaer, ur c'haner, ur barzh, ur c'hizeller. Divinet peus piv eo? Youn Gwernig. Youn Gwernig evel just. Evel just. Youn Gwernig, Youn Vraz. Bet ganet e Skaer e 1925. Lenn a blij kalz dezhañ a tro e 12 vloaz e stag da skrivañ barzhonegoù. Deskiñ a ra Youn kizel ha koad e Skaer gant daou eontr dezhañ ha goude-se e div stal kizellañ e Roazhon hag e Naoned. Da 19 vloaz e tistro d'ar vro e lec'h ma stag gant e vicher a gizeller. Er bloavezhioù-se ivez e son gant ar binioù bras. Buan-tre e teu da vezañ soner en unan eus ar bagadoù kentañ krouet, hini Kemper, bet savet gant Polig Montjarret. Dibenn ar bloavezhioù hanter-kant, penn kentañ ar bloavezhioù Formica. N'eus ket kalz a labour ken evit ar gizellerien goad e Breizh. Neuze e tiviz Youn evel un toullad Breizhiz deus Bro-C'hourin ha Roudoualek mont da glask labour e lec'h all. Mont a ra kuit da Amerika da glask e chañs. Guy, anvet peus Youn Gwernig? Ya, meus bet klenon kano, Bamelak, a wech kenton, dam soñj. Oa dreuz oa evit la fête de la rose. Oa Bamelak, oa ya pas setu, da Bamarsen, vize ar fez-nouz, kaset, ba l'huile pinsek oa penn an traoù, hag e gaset traoù, hag oa bet Youn, kano, hag e oa ie c'hoarezet gwadek. Hag e oa strollad oel, me dijoñj. Daoust hag-eñ Youn Gwernig neus a welet ar c'hanout evit mont war-zu ar stourm, difenn ar vro, difenn ar brezhoneg? Ba ya, giz bochatut d'ar mare-se. Ouzhpenn e oa d'ar vro oa mur stag ma treuz et Stivel oa ma gant a Basker, setu kant blaso. Ma eo gant a Basker hag a-hend-all meus bet tro ivez de selaou non ba zal Youn Gwernig brem oa sinema koulz Skaer e oa deut de c'hoari gant ar strollad gant ar merc'hed aze Hag petra neus lakaet ar c'hanout te paotr ar vro, paysan, da vezañ desachet evit difenn ar yezh, difenn gwirioù Breizh? Dam soñj en istor kozh e peogwir meus d'ar soñj deus an dra ben oan ba ban treo peogwir meus zo bet chom ban treo hag e oa un tamm koan peurzon a lec'h dorn hag oan d'ar taol meus bet goul gant meus sad e vanke ar ger evit kompren peogwir tout an dud a goje brezhoneg. Setu re ar mez a goje brezhoneg trenez, setu de oe de bamfen e gise dre muzik ar yezh, a me gomprene pezh veze lâret gant an dud, me az e vanke ar ger bennak. Hag, bon, oa bet displeget din. Ar lec'h pezh zo digouet zo, ba, tout pezh zo a blavechoù dek ha tri-ugent neus digaset nerzh ba vro, hag ma vizan o labouret gant tud di ar mez, hag goje brezhoneg trenez, ha ma c'hoant kompren anezhe. Meus komañset gant ket telioù brezhoneg, evit diskouez brezhoneg oa daou komañs d'ar mor bennak. Meus komañset gant Roparz Hemon, Mehan, gant Visant Seite da gentañ, Mehan, bon, torpen eo an traoù, dre lir, skol ober, dre lir ivez. Hag ar lec'h de soñj d'omp barrik kas kentelioù brezhoneg. Evit gober al liamm, a vize pedet tud kouz dont, mais bon, oa stert. Liamm etre deski dre skrid, a komz. Ya, komz hag but kompren ga tud ar vro, hag gober al liamm gant pezh vize kled ha pezh oamp gouest da gompren en ur lenn, en ur skrivoioù. Bremaik on eus selaouet ur c'haner genidik de Sker, Youn Gwernig, mais bez ur c'haner all stag de Sker, a zo Mikael Kerne e anv. Mont neuze on a gil ur gant a oa beden rolet e 1994, Brezel ar garante. Desket un eus, le segret an naouel, ar wez e oam kurun, ar neo, en nerz en oraf, luskal, luskel, ar e oam, bemenoz, bemede, dod an douar, a welatan, kalon an dud, a karanete, dod an douar, a welatan, a deuit a gerad bro a buve, desket un eus, segret an tan, glaubeu e hom, houarn, hosti, ar bri ar forn, ar flamme war en dro, ar lez e lem skouet a tromme pi. Dod an douar, a welatan, kalon an dud, a karanete. Dod an douar, a welatan, a deuit a gerad bro a buve. Desket un eus, segret ar vue, a wel douar, a dourtan keit ha keit, mestre pem evel, beniget pe daonet, brezel e hom, brezel ar garante. Dod an douar, a welatan, kalon an dud, a karante. Dod an douar, a welatan, a deuit a gerat tro a buve. Setu Guy, anvet peus mat, Mikael Kerne. Ba ya, puis ur chom tal arm, setu. Ya, tal kichen, hein. Ya, just, ba tal kichen. Hag girouek, gisket, an am bet plijadur, beo sans, pa d'ar mare. Ya. Setu. Amañ, Guy, ve ozet bep bloaz ur fest-noz. Ya. Bar ferm. Ya. Bo e pegoulz ve ozet an ur fest-noz-se? Oh, ma pas bet tregont vleso. Komañs eo bet ar fest-noz, pugur e oa ar staj ka y avait Ya, basker. kamp e tre keltiek ar brezhoneg. Ya, setu, hag e oa ar staj, hag ar bamarsen, e bade dek devez. Hag Ya. e petra a ran de zan, ba, hag an doare kaset an eskemm ivez tre tud ar vro, hag ar brezhonegerien dre a oa tichin brezhoneg, hag moz eo deut speret, hag e oa ivez stag a re ar vro deus bet ar fest-noz. Pa d'ar gon vize lon bac'haou, hag non, vize non, non, fest-noz. vezet dañset Hag ar d'accord. fest-noz, hein, oa ivez evit gober plas, da re an oa ket plas balec'hel, evit re an oa c'hoant komañs Pignat war al leurenn. Mont war al leurenn, a bezo tud a zo brem de bras, deus koustor balec'hel, hag zo komañset am. Setu zo bochat tud e gise. A zo Ha paset- ken derc'hel a ra, bo Ya, ya, setu ar fest-noz ve miz Gwengolo, just pam nei zadorn a viz Gwengolo, ve bep la digor d'an holl, vin intra, Digous. Digous, setu. Ya, ha Hag te- re neus c'hoant nim lañs, pe kaou al lec'h evit dont hag an dud... Digemeret mat. Digemeret mat, deut, ben bla vo c'hoazh, an Ba, ret eo ya. Ha te zo kaner kon a diskan, ivez, Guy? Ya, dreus an istorel, enfin, ya, bon, komañs en meus de gant o pelzo. Peogwir dam Jorj, pa vet dichin brezhoneg ve kan e kalz, hag peus c'hoant lañsat an traoù, hag bon, an istor a zo hir tre. Meus komañs tamm ha tamm, meus heuliet stajoù, meus diskouet gant tud ar vro, tud brudet, hag tamm ha tamm, meus bet c'hoant hag on deut ben, meus bet kanet gant ma mab. Setu a brem e gant gant Jean, Jean Billon. Jean Billon, deus an Erge Vras. An Erge Vras, ya. Ha daoust hag-eñ peus bet tro da skrivañ kanaouennoù evit embann ar pezh peus... Skriv, me pezh zo diaes zo skriv traoù deus don. Ya. Ma n'on ket, enfin, pezh e ganan alies war ma skrivan traoù skañv un tammig, met bon, skrivet eo atav. Ha klask a ran, met diaes skriv. Hag gwir eo, klask a ran traoù ar-bouez ar vuhez a-vremañ hag wechoù int skrivet gant tud a zo re speredek. Hag nann, met setu n'eo ket diaes ar maez. Ya. Pezh a... Pezh ur spered evit skrivañ evit kanañ. Ya, setu... Evit lakaat an dud da zañsal. Digouezh mat gant al lusk ar yezh Ya. hag ar pezh zo muzik ar yezh, enfin d'ar jañchez zo... Eh ben merci dit, Guy, ur blijadur ebet, hein, dont betek amañ, Bon, eus ker. Ya. Ha marc'had vo en em gavet barzh ur fest-noz. Ah bah ya, hat, bon, beus zo plas c'hoazh evit Ah mont bah ar ya, setu, e miz Gwengolo bas ker. Ya. Hag emañ bremañ o vont da sellet ouzh un teulfilm bet sevenet gant Anne Gouerou e 2010, anvet Yona Mouezh ur c'horf, ur film sioul a zen, ha Yona hiziv an deiz a gustum implij e c'horf, met evit krapat er gwez an taol-mañ. Sellomp. Bez hon eus ar yezh hag a zo gant ar gerioù, ha bez hon eus ivez yezh ar c'horf. Hag dre an dañs e vez labouret war yezh ar c'horf. Hag yezh ar c'horf, enfin, pa larez gerioù, da zoare da laret ar gerioù a zo ato gant fromoù disheñvel. Da vouez o vont war zioulad, pe da vouez o sevel, pe ato ez eus ul lusk. E ben, er c'horf e vez lennet ar memes tra. Be, lenn a rez lusk ar c'horf, hag an dra-se a ziskouez tout ar fromoù a zo. Vidon an dour a zo ato o fiñval hag setu un dra hag a zo a-bouez-tre evidon, peogwir ba da'm soñj ar c'horf a zo ato e fiv ivez, memes ma zon ni difiv ato ez eus fiñvoù er c'horf, hag ar pezh 'm eus bet c'hoant diskouez oa morse ne vez paouezet gant ar fiv hag an dour zo ur skouer brav-tre evidon. Kroget 'm eus ober kentelioù dañs pa oan c'hwec'h pe seizh bloaz hag kroget 'm eus gant ar modern jazz. Me oan sachet kalz gant ar marc'hegañ ivez. Neuze me oa ato etre an daou daoust hag e kendalc'hen gant ar marc'hegañ pe an dañs. Ha da c'houde 'm eus graet dañs hip-hop. Me ato war ar din labourat muioc'h eget ar re all, da'm soñj. Ato e moa kudennoù gant ar c'horf, kudennoù gant ar fed merañ ar c'horf, quoi. Bep bloaz e torren ul lodenn deus ar c'horf hag a vefe ar brec'h, ar mañ pe an mañ, pe an treid, pe... Enfin voilà, ato e oan o vont war-zu al leur, quoi, kudennoù, moi, e keñver tout ar pezh a zo, pa koud, enfin, en em kreizenniñ en douar, ben ar fin oa ket aes din. Hag da'm soñj an dra-se a zo deut kalzik peogwir deus ar fed e ouien ket ma oan war an, sachet war an tu kleiz pe war an tu dev. Hag a-benn ar fin, paouezet 'm eus, paouezet 'm eus gant an dañs er mare evit bezañ ato gant ar marc'hegañ. Me larche ur bugel laouen, leun ar c'hoanchoù, c'hoant he doa dizoleiñ ar bed, fin ur bugel digor. Soñj 'm eus met diouti vel ur plac'hig dizaon, da lâret eo n'he doa ket aon mont da zizoleiñ traoù nevez. N'he doa ket aon rak ar vuhez dre vras, quoi. Oa ket heñvel ma vije ket dañjerioù tro-dro dezhi. An daou zo disheñvel pe Ya, ya. mont a reont... Ah ouais, disheñvel ato. Ya, ya. Pa oan el lycée, moa c'hoant labourat gant tudoù all, bout tost deus an dud. Neuze edon war-zu ur skol bred loc'hadourez. Penaos labourat gant ar c'horf evit evit en em zantout gwelloc'h er vuhez hag evit evit bezañ sur deus ar pezh a reomp, sur deus ar choazoù a vez graet ganeomp. Regarde-moi. Super, beaucoup mieux. Ok, baisse, tu ouvres les genoux. Pa oan e stummadur, kroget 'm eus en em stummañ war ar sirk ivez. Hag me oa sachet-tre gant an doare-se de vont gant ar c'horf, da vout emren gant ar c'horf, me ivez gant unan all. Gwir atao out d'an nebeutañ daou d'ober ar pezh a zo deus bet ar porte akrobatik. Hag gant an dra-se 'm eus kroget ivez d'ober da adkemer kentelioù dañs, dañs impro, dañs contact. Excellent. Ça va? Ouais. Si je reste sans mes talons, c'est mieux? Ouais, carrément. Encore? Okay. Super. Hag un deiz bennak 'm eus kejet gant ur furlukin hag a oa deus bro Argentina. Graet 'm eus ur staj gantañ. Pa labourez gant ar furlukin e labourez don a-walc'h ennout. Hag oc'h ober ar staj e deut splann din. Ne eo ket din labourat e un institution. Ar pezh a vez ginniget dit pa labourez e gant ar bredloc'hadourez e vez lakaet kalzik dit a harzoù, padal al labour-se a zo kinnig frankiz an dud. Neuze bez eus ur gudenn. Lâret 'm eus, bon, bah, paouez a ran da labourat war-zu ar bredloc'hadourez ur prantad hag mont a ran en estrenvro. Derecha, atrás, izquierda, atrás. Derecha, fuera, derecha, dentro. Izquierda, fuera, izquierda, dentro. An dispositif a oa ur servij keodedel evit gellet labourat pad ur bloavezh en ur greizenn sevenadurel anvet Balmaceda ar Techoven hag a zo staliet e Concepción. Neuze un tamm e su Bro-Chile. Por ejemplo, si estoy aquí, Lida va a elegir ir derecho. Ouien ket komz na kastilhanek na chilian. Hag kroget 'm eus da lakaat e plas stalioù hag a oa sachet war-zu ar fiv. Dre ar stummadurioù moa bet e oan o klask kentoc'h mont war-zu tout ar pezh a zo an dañs libre. Me blij din labourat gant an doare-se da reiñ d'ar c'horf un doare hag a vefe un doare loen kentoc'h eget un doare denel. Vidon e adkavout un dra hag a zo lakaet dont-tre er c'horf hag a vez meur a wech disoñjet enomp. Ha padal ni zo loened a-raok bezañ tudoù. Setu penaos adkavout al loen-se o c'hoari gantañ. Hag pa zon erruet e er greizenn-se e Bro-Chile, pe oa ur stummadur dañs. Neuze ur wech dre viz ne oant ket aze pad ur zun evit bout gant ar stummadur. Pa 'm eus echuet ar servij keodedel e 'm eus divizet kenderc'hel gant ar stummadur. Be oa ar zourien o tont hag o sikour ar c'hanion da vont war-raok gant hor raktres ez personnel. Ar pezh oa kinniget deomp e labourat gant gant an diazezoù on oa bet er vuhez a-raok a oa ket labourat war ur stumm hag a vefe heñvel gant an holl. Da skouer me, ba, bezon bet stubet gant an dañs pa oan bin, met ivez war ar c'hoariva, peogwir graet 'm eus kalzik c'hoariva gant ar skolaj hag an al lycée, hag bet oan bet stummet ivez war ar sirk. Hag ar pezh a oa plijus ivez evit mont er stummadur-se ret oa dit kaout ur raktres. Hag par aktrez a oa liamma ar c'horf e fiv an dañs, ha liamma tout ar pezh a moa desket a fed teori gant ar bredloc'hadourez. Hag ezhomm moa liamma an daou evit bout ba, un va bleu dekeñver al labour hag inigen, hag ar stummadur neus gellet reiñ an dra-se din, prof an dra-se din. Gwelet 'm eus ar bezhin evel gwriziennoù hag petra eo an hent a rez etre An amzer tremenet pe an amzer a vremañ deus pelec'h ma teuez hag e pelec'h e vi o vont. Hag ar gwriziennoù a lakez a-gostez, ar gwriziennoù a dalc'hez ganit evit kenderc'hel da greskiñ. Divizet 'm eus distreiñ deus Bro-Chile evit bevañ e Breizh peogwir bez eus un dalvoudegezh bras din evit da vevañ e Breizh, enfin pouezus evidon da vat, bezañ tost deus deus ar vro lec'h ma 'm eus kresket hag c'hoant 'm eus ivez enfin diorroiñ kalzik a draoù hag a vefe amañ a-fed sevenadurel pe a-fed arzel pe da'm soñj eo Breizh a zo un dachenn lec'h ma c'hellez lakaat e plas kalz traoù, enfin digor eo c'hoazh an traoù evel e broioù all, evel-just hein, met setu, me 'm eus bet c'hoant boueta Breizh evel e vezont bouetet-me gant Breizh. Yona n'he deus ket aon d'ober traoù, ober a ra traoù hep soñj ah petra am bo soñjet pe traoù evel-se. Yona a ra traoù. Ha da'm soñj setu perak eo frank. Ez zo sioul ha leun a startijenn ha se zo fentus ar mesklaj etre an daou. Da'm soñj Yona a zo ur vaouez laouen alies. Mat eo da labourat gant unan hag a zo laouen alies. Pa 'z out o livañ da zremm e cheñchez personelezh hag amzer an abadenn n'out ket ken an hini a zout boaz pe er vuhez pemdechek. Fin an dud na anavezont ket ac'hanout hag an dud ne ouiont ket piv piv out. Mais penn-kentañ oan ket oan ket tamm ebet e soñj ober kabaret eus va vuhez. Enfin, kroget 'm eus d'ober kabaret evit erlec'hiañ unan bennak, benn ar fin. Hag tamm-ha-tamm 'm eus kavet va lod gant ar c'habaret peogwir deskiñ a ran tout ar pezh an diazezoù war-zu an dañs klasel hag an dañs modern hag a-benn ar fin 'm eus ket bet me. Si ma foi, tu t'ennuies, que ta vie manque de folie, viens changer les idées dans nos cabarets délurés. So we'll just leave it this way and we'll say it's the blah blah. Hag evidon ar pezh a zo pouezus amañ eo tizhout an dud gant an arzoù hag a vefe disheñvel-tre. N'eo ket heñvel tamm ebet mont da welet un abadenn cabaret eget un abadenn dañsañ vremañ pe un abadenn c'hoariva. Enfin, cheñch a ra pep tra. Met evidon ar pezh a pouezusañ a zo tizhout an dud gant an arzoù. Evidon amañ mont a ra buan a-walc'h ar pezh a zo kontet. Enfin, réponse du tac au tac hag mont a ra buan, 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 betek... Me gav zo doareoù disheñvel da antreal barzh un destenn. Lakaat da gorf da heuliañ ur ritm a zo savet gant un destenn zo un doare disheñvel-kenañ da antreal barzh an destenn. Em zo deus se, forzh peseurt mod peogwir ba fin a gont vo tud gwir, vo korfoù war al leurenn. Ha neuze e pouezus-kenañ laka frazennoù da vout enkorfet. Met dija barzh penn unan a oar kas doareoù korfel barzh ar c'hoari. Quoi. Ha Iona a gas an dra-se ez naturel barzh he labour peogwir emañ o rantreal barzh al labour krouiñ dre an dra-se. Met larche eo he plac'h brokus, se vez gwelet diouzhtu. Heñvel ma vije soutenet gant ur c'hoant bras da reiñ d'ar re all. Ha se vez kavet kalzik me gav barzh he labour arzel peogwir he deus plas a-walc'h evit selaou an dud tro-dro, ar gevredigezh tro-dro. C'hoant pe ezhomm he deus n'ouzon ket diskouez kengred evit ar re all da skouer. N'eo ket tout an dud o deus plas a-walc'h eno o c'henn evit en ober. On repousse les parois de la bulle pour prendre son espace, s'étirer dans tous les sens, faire ce qui nous fait du bien. Vidon ar pezh a zo pouezus er stadioù-se e lezel ar frankiz d'en ober ma peus ezhomm. Ar c'hoarvezout a ra alies a-walc'h e vez tud d'ur mare bennak gant ur jestr pa 'z int o dañsal int trelatet hag bez eus un dra o vont kuit deus ar c'horf. Ha da'm soñj setu perak e vez tud ivez o vont war-zu an dañs. Padal n'o deus morse dañset a-raok, tud gour hag ur mare bennak santout a reont e dre ar yezh-se e c'hellint mont war-raok. N'oublie pas que le ridicule ne tue pas, on peut faire l'avion, on peut faire la sauterelle, on peut faire le caillou, on peut faire la roche anguleuse. C'est comme on a envie. Da'm soñj ni zo en ur gevredigezh hiziv an deiz lec'h n'hallez ket kaout fromoù ha n'hallez ket bout trelatet. Peogwir ar gevredigezh lâr dit ret eo dit bezañ errus, ret eo dit bout pinvidik, ret eo dit bout mosse, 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 mosse. Hag a-benn ar fin ar vuhez n'eo ket se tamm ebet. Ma 'z out fall, ma 'z out lakaet fall gant un dra bennak e peus ar gwir lâret ivez. Arabet, enfin, 'vidon arabat derc'hel pep tra er c'horf peogwir ur mare bennak ar c'horf a darzh. Ar c'horf n'o en doare da darzhañ. Hag a c'hell bezañ ur c'hleñved, a c'hell bezañ ur gudenn hag a zo kentoc'h troet war-zu ar psikologel hag a vo diaes dit dielfennañ. Ba a-wechoù n'eus ket ar gerioù evit kontañ un dra bennak hag ezhomm peus sikour evit en dielfennañ anezhi hag a-benn ar fin tu zo dit kontañ gant ar c'horf. Ar pezh hon eus ennomp a zo atao mont war-raok. Hag a-wechoù e stanket, ma 'z omp bev e peogwir ez eus fiñv ennomp. Ma n'eus ket fiñv ennomp, n'hallomp ket bout bev. Hag ba, mont war-raok eo bout bev. Hirio e labour neuze Yona Gaucher evit ar gevredigezh ar Bonambul a gas ar vugale an dud gour hag an dud ampechet da grapat er gwe. Emañ an holl ditouroù war lec'hienn neuze ar Bonambul. Klevet hon eus tuchantik ar ganourez Aziliz Monroe o kanañ, met kinnig a ra ivez un heuliad evit ar rouedadoù sokial anvet Mon Tour de Bretagne. Setu, pediñ a ra arzourien evel Denez Morwen Le Normand pe Clarisse Lavanant evit kontañ dindan berr-gomzoù diwar-benn un elfenn liammet gant Breizh. Pladenn nevez Aziliz Monroe a zeuio maez disadorn a zeu hag anvet eo E tout prend vie. Setu en toull diwezhañ emañ bepred filmet hon eus anezhi eno. Trugarekaat a reomp skipailh an toull-noz evit an degemer c'hwek hon eus bet. Adkavomp neuze Aziliz Monroe gant ur ganaouenn e saozneg an taol-mañ hag a zo anvet Goulwena. Freedom Smiles Under the Sun. Setu. Kenvoc'h gwelet, poko-trouz. Kenavo. I wish I was the water to float the abundances. Wanna color the faces, wanna draw a smile on them. 1 million of je t'aime. I was born in a land where the king is a tree. Every soul's on to breathe, where we share everything. I was born with no fear, 'cause I knew why I was here. I remember that I chose every tear, every joy, dreams. I follow. Every soul's honored to breathe when we share everything. I was born with no fear, cause I knew why I was here. I remember that I chose every tear, every joy, dreams. I follow, walking fields of gold, walking fields of gold, dreams. I follow, I will achieve them alone. Was reborn and I forgot who I am, where I'm from. I became a lonely girl, too far from where I belong. I have taken my loneliness, she's my garden's princess. Silence sings my favorite song, freedom's my another song. I wish I was a fire to warm the abandoned hearts. I wanna color the faces, I wanna trust my on them. 1 million of je t'aime. Freedom smiles another song. I was born in a land where the king is a tree. Every soul's honored to breathe, where we share everything. I was born with no fear, cause I knew why I was here. I remember that I chose.